Kei te whakarāpopoto haere te Wiki o te Reo Māori. Āe rānei ka tutuki te wawata o te kāwanatanga kia kotahi miriona kaikōrero i te reo Māori i tēnei whenua ā te tau 2040? Ā, he aha hoki te rautaki a te kāwanatanga e piki tonu ai te uara o te reo hei roto i te 50 tau e tū mai nei? I whiua atu ēnei pātai e Te Ōkiwa McLean ki ngā kaitōrangapū Māori o te Whare Pāremata i te rā nei. Haruru kau ana te reo ki Pāremata i tēnei wiki. He wiki hirahira mō te reo rangatira. I nui, engari tāku hiahia kia, kia kōrero Māori tātou mō te tau katoa, ehara mō te wiki kotahi anake. Koina te take i tupu mai tērā o ngā kaupapa a Mahuru Māori, kia kaua e waihotia mō te wiki anake. Ko te whāinga matua o te rautaki reo a te kāwanatanga kia whakapounamutia te reo ki ngā arero o te kotahi miriona tāngata hei te tau 2040. I raro i te maru o Te Whare Mauriora i te reo Māori. Engari rā ia ka tutuki rānei te rautaki nei. Mā te kāwanatanga tēnā e whakautu, engari ko tāku i tēnei wā, kia kaha tātou ki te kōrero i tō tātou reo, ahakoa iti nei, nui nei, Ko te mea nui kei te ora to tātou reo. I roto i te 50 tau o te petihana nei. My, my te reo journey very openly is a, is a work in progress. Um, but I hope that all New Zealanders, more than ever before, feel like they can uh, try new things. It's a great opportunity for people to you know, pick up a few new phrases and, and to continue to learn and to appreciate the language. It's an important part of New Zealand life. E ai ki ngā whika Tatauranga Aotearoa, 30 ōrau te hunga e mōhio ana ki ētahi kupu rerenga hoki. Ka mutu tērā hoki te pikinga motuhake i tūhuratia ake mō te hunga matatau ki te reo. Kei te piki, kei te piki te ora. Tō mātou rautaki o te kāwanatanga kia, kia whakapuawai ai te reo Māori kei, kei ngā kura. Nā reira, e pai ana te haere whakamua mō te reo Māori. Hei tā te Minita Whanaketanga Māori e eke ai te wawata, me ngāwari te hunga matatau ki te hunga kei te ako tonu. Ko te rōpū Ngā Tama Tō me te, me te rōpū Māori Language Society, kei te mōhio mātou, ko te nuinga i kore i mōhio tō tātou reo Māori, engari e tika me mihi ki a rātou. Ahakoa kua tawhiti kē te haerenga mai o te motu ki tēnei reo kāmehameha, Mēnā rānei ka eke panuku te moemoeā, wai ka hua, wai ka tohu. Te Okiwa McLean. Te Karere.